מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע ווארט דף כ"ח עמוד ב'. תנו רבנן. מבטלין תלמוד תורה להוצאת המת. מען מעג מבטל זיין תלמוד תורה אויף צו גיין באגלייטן א מת, ולהכנסת הכלה, און צו גיין באגלייטן א כלה פון איר טאטנ'ס שטוב אריין צו די חופה, מעג מען מבטל זיין תורה אויף דעם. און דא באמת איז דא א מחלוקת צו עס מיינט איך מעג מבטל זיין, צו איך דארף מבטל זיין. דערציילט די גמרא, אמרו עליו על רבי יהודה בר אילעאי, שהיה מבטל תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת כלה, אז ער האט טאקע אזוי געטון, אז ער האט מבטל געווען תורה, מבטל געווען דאס לערנען, פאר הוצאת המת ולהכנסת הכלה. און אויף דעם איז שוין אסאך שמועסן אויף דעם, וואס מעג איך יא, וואס מעג איך נישט, איז דאס א ריזיגע שטאט דארף איך יעצט גיין לויפן צו יעדע חופה, דארף איך יעצט גיין לויפן צו יעדע לוויה, אדער אפשר דאס נאר ווען ס'קומט אדורך ביי מיך, דארף איך זיך צושטעלן. דא איז שוין א שמועס אין די ראשונים פונקטליך וואס מ'דארף יא טון וואס נישט. זאגט די גמרא אבער ווייטער, דאס וואס מ'האט געזאגט ביי הוצאת המת קען איך מבטל זיין תלמוד תורה, במה דברים אמורים בשאין שם כל צרכו, דאס איז דווקא ווען ס'איז נישט דא דארטן גענוג מענטשן, אבל יש שם כל צרכו, אבער טאמער ס'איז שוין דא גענוג מענטשן ביי די לוויה, אין מבטלין דעמאלטס קענסטו נישט מבטל זיין תורה פאר דעם. אויף דעם פרעגט די גמרא וכמה כל צרכו, וואס מיינט כל צרכו? אמר רב שמואל בר ניינא משמיה דרב, תריסר אלפי גברי ושיתא אלפי שיפורי, 12 טויזנט מענטשן וואס באגלייטן, און נאך 6 טויזנט מענטשן וואס גייען ארום מיט שופרות און זיי רופן אויס, כאילו, דאס איז געווען די סימן צו ווייזן פארן עולם ס'איז דא א לוויה יעצט, די עולם זאל זיך צוזאמקומען, איז ווען ס'איז דא די amount 12 טויזנט מיט 6 טויזנט, דעמאלטס ווייסטו ס'איז דא גענוג, און דעמאלטס דארפסטו נישט גיין. אבער זאלסטו וויסן א לוויה וואס איז ווייניגער ווי דאס, דארפסטו דיך גיין צושטעלן און קענסט מבטל זיין תלמוד תורה אויף דעם. ואמרי לה, אנדערע זאגן, תריסר אלפי גברי, טאקע 12 טויזנט מענטשן, נאר מינייהו שיתא אלפי שיפורי, פון דעם האסטו 6 טויזנט שופרות. דאס הייסט נישט 12 טויזנט מיט 6 טויזנט, נאר 12 טויזנט אין total, און 6 טויזנט פון זיי זענען געווען די וואס האבן געבלאזן מיט שופרות, אז דו ווייסט ס'איז דא אזוי אסאך, דעמאלטס קענסטו אננעמען, אה, ס'איז דא גענוג, און מען דארף מיך נישט האבן דארטן, און דעמאלטס דארפסטו נישט מבטל זיין מיט תלמוד תורה. אבער יעדע זאך וואס איז ווייניגער ווי דאס, וואס רוב לוויות עלן זיין ווייניגער ווי דאס, זאלסטו וויסן האסטו א חיוב, אדער קענסטו גיין מבטל זיין תלמוד תורה און גיין צו די לוויה. עולא אמר, עולא זאגט, כגון דחצי גברא, די 12 טויזנט דארפן נישט ממש זיין 12 טויזנט, נאר ווילאנג ס'איז דא א מחיצה פון מענטשן, מאוילא עד סיכרא, פונעם שער העיר ביז צום קבר, דאס הייסט ס'איז דא א געוואלד פון מענטשן דארטן, די גאנצע וועג ווי מ'גייט נאר, זעט מען דארטן מענטשן, דאס אליינס, אה, דאס מיינט ס'איז דא גענוג מענטשן דארף מען דיך נישט האבן, אבער אויב ס'איז נישט דא דאס, דארף מען דיך האבן, קענסטו גיין מבטל זיין לתלמוד תורה. רב ששת אמר, רב ששת זאגט, כנתינתה כך נטילתה. רב ששת זאגט, א איד גייט אוועק פון דער וועלט, דארף מען מאכן א חשבון וויפיל מענטשן דארפן זיין דארטן, אזוי ווי מ'האט געמאכט דעם איד, דאס הייסט מ'האט געגעבן די תורה, כנתינתה האט מען געגעבן די תורה, איז כך נטילתה ווען די איד גייט אוועק, דער מענטש האט געלערנט תורה גייט אוועק פון דער וועלט, און אזוי דארף עס זיין, וואס מיינט דאס? מה נתינתה בשישים ריבוא, אזוי ווי געגעבן געווארן די תורה דורך געגעבן געווארן די תורה מיט 600 טויזנט מענטשן, אף נטילתה בסמך ריבוא, אזוי אויך ווען די נשמה גייט אוועק, א תלמיד חכם גייט אוועק, דעמאלטס דארף איך האבן 600 טויזנט מענטשן. און ווי ער פירט עס אויס, הני מילי למאן דקרי ותני. דאס איז אבער נאר אלעס פאר א מענטש וואס האט געלערנט תורה, א מענטש האט געלערנט פסוקים און געלערנט משניות'ן. אבל למאן דמתני, אבער איינער וואס האט מרביץ תורה געווען, ער האט געלערנט פאר אנדערע, לית ליה שיעורא, פאר אזא מענטש איז בכלל נישט דא קיין שיעור, א מרביץ תורה גייט אוועק פון דער וועלט, איז אוודאי דארף יעדער איינער זיך גיין משתתף זיין צו דער לוויה. זאגט די גמרא תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, בוא וראה כמה חביבין ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, קום לאמיר דיר ווייזן די ליבשאפט וואס דער אייבערשטער האט צו כלל ישראל, שבכל מקום שגלו שכינה עמהן, יעדע פלאץ וואס כלל ישראל איז אריינגעגאנגען אין גלות, איז די שכינה מיטגעגאנגען מיט זיי. גלו למצרים, כלל ישראל איז אנגעגאנגען קיין מצרים, שכינה עמהן איז די שכינה מיט זיי, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אלקנה זאגט דארטן מוסר פאר עלי הכהן, זיינע קינדער פירן זיך נישט אויף אויפן ריכטיגן וועג, האט ער געזאגט דארטן, הנגלה נגליתי לבית אביך בהיותם במצרים. ער זאגט דארטן כאילו די אייבערשטער האט זיך שוין באוויזן דארטן ביי משה רבינו, האט געזאגט אז אהרן זאל ווערן דער כהן, ער מיט זיינע קינדער שפעטער, און קוק ווי דיינע קינדער פירן זיך אויף, און מאכן נישט דעם דזשאב ריכטיג. אבער זעה איך דארטן הנגלה נגליתי, כאילו די אייבערשטער זאגט, די אייבערשטער האט זיך שוין באוויזן דארטן לבית אביך בהיותם במצרים. זעה איך אז ס'איז געווען א גילוי שכינה בשעת אידן זענען געווען אין מצרים, דאס הייסט דער אייבערשטער איז געווען דארטן מיט זיי. גלו לבבל, נאכן בית ראשון זענען אידן אריינגעקומען צום גלות בבל, איז ווייטער שכינה עמהן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, למענכם שילחתי בבלה. ווייטער כאילו ס'א לשון די אייבערשטער זאגט איך האב געשיקט די שכינה קיין בבל אראפ, ווייטער כלל ישראל גייט אריין אין גלות, זאגט די אייבערשטער איך בין מיטגעקומען, און כביכול איך האב אראפגעשיקט די שכינה זאל זיין דארטן מיט ענק. ואף כשהן עתידין ליגאל, אזוי אויך ווען כלל ישראל וועט ארויסקומען פונעם גלות, שכינה עמהן, וועט ווייטער די שכינה מיטגיין מיט זיי, צוריקקומען מיט זיי, ס'הייסט די אייבערשטער לאזט קיינמאל נישט אפ כלל ישראל, מ'איז אין די צרה אינעווייניג, די אייבערשטער איז דארטן, מ'קומט ארויס פון די צרה, זאגט די אייבערשטער נישט okay ווייסט וואס ענק זאלן זיך א עצה געבן יעצט, ביסט שוין אויפן וועג ארויס, ניין די אייבערשטער קומט מיט מיט זיי, שכינה עמהן און ס'קומט צוריק, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ושם ה' אלקיך את שבותך, והשיב לא נאמר. די פסוק זאגט נישט אז ושב, וואלט קענט שטיין והשיב, די אייבישטער עט צוריק ברענגען, דאס שטייט נישט, אלא ושב, דאס הייסט די אייבישטער אליינס קומט צוריק און עט מיטנעמען אויכעט את שבותך, די דיינע וואס קומען ארויף יעצט די וואס קומען צוריק. מלמד שהקדוש ברוך הוא שב עמהן מבין הגליות, לערן איך פון דעם אז די אייבישטער אליינס קומט צוריק מיט כלל ישראל פונעם גלות. זאגט די גמרא יעצט שכינה בבבל היכא שריא, דו זאגסט מיר די שכינה איז מיט כלל ישראל אין בבל, ווי פונקטליך דארטן זעט מען די שכינה, ווי דארטן האט שורה געווען די שכינה? אמר אביי זאגט אביי, בבי כנישתא דהוצל, אינעם בית מדרש אין דער שטאט הוצל, ובבי כנישתא דשב ויתיב בנהרדעא. פשוט פשט ווי רש"י איז מסביר דשב מיינט ס'איז חרוב געווארן, ויתיב און ס'איז צוריק אויפגעבויט געווארן בנהרדעא. דאס הייסט יכניה ווען ער איז אראפגעגאנגען אין גלות האט ער מיטגענומען שטיינער דארטן פון בית המקדש, מיטגענומען ערד פון בית המקדש, מען האט אויפגעבויט א נייע בית מדרש אין די שטאט נהרדעא, דאס מיינט דשב, ס'איז חרוב געווארן דארט אין ירושלים, ויתיב מען האט עס צוריק אויפגעבויט בנהרדעא, אין די צוויי בתי מדרשים, דארטן רוהט די שכינה אין בבל. ולא תימא הכא והכא, אבער זאלסט נישט מיינען אז די שכינה שורה אויף צוויי פלעצער אויף איינמאל, אלא זימנין הכא וזימנין הכא, אמאל דא און אמאל דא. אמר אביי זאגט אביי, תיתי לי זאל מיר קומען שכר, דכי מרחקינא פרסא ווען איך בין אוועק א distance פון בערך א פרסה פון די אדער די בית מדרש אדער די בית מדרש, הייסט אין די צוויי פלעצער אין הוצל אדער אין נהרדעא, און א פרסה איז צווישן three point eight four ביז four point six one kilometers, איז עלינא ומצלינא התם, בין איך געגאנגען דאווענען דארטן, דאס הייסט ווען איך בין געווען אין די געגנט דארטן, האב איך איין פרובירט זיך אריבערצוכאפן און גיין דאווענען דארטן, א פלאץ וואו די שכינה איז שורה, בין איך אין די געגנט, וועל איך אריינשפרינגען איך וויל גיין דאווענען דארטן. אבוה דשמואל ולוי הוו יתבי בכנישתא דשב ויתיב בנהרדעא, זענען זיי געזעסן אין דעם בית מדרש וואס מען האט געזאגט די שכינה שורה אויף דעם, איז אתיא שכינה, איז די שכינה טאקע אנגעקומען דארטן, און שמעו קול ריגשא, זיי האבן געהערט עפעס א טומל טוט זיך דארטן, איז קמו ונפקו, האבן זיי זיך אויפגעשטעלט זענען ארויסגעגאנגען, מפרשים זענען מסביר האבן נישט געהאלטן מיטן לערנען, זיי האבן געטון אנדערע זאכן דארטן, וואס א תלמיד חכם מעג טון אין בית מדרש, האבן זיי געהערט עפעס א גערודער עפעס א רעש האבן זיי פארשטאנען די שכינה קומט אן, זענען זיי ארויסגעגאנגען. רב ששת הוה יתיב בבי כנישתא דשב ויתיב בנהרדעא, רב ששת איז געזעסן אין דעם בית מדרש וואס מ'האט צוזאמגענומען און מ'האט צוריק אויפגעבויט נהרדעא, ס'הייסט דעם שפעציעלן בית מדרש, און אתיא שכינה איז די שכינה אנגעקומען, ולא נפק איז ער נישט ארויסגעגאנגען. אתו מלאכי השרת, זענען געקומען די מלאכי השרת, וקא מויתו ליה, מ'האט אים כאילו אויפגעציטערט, אויפגעשאקלט, אויפגעטרייסלט, כאילו, גיי ארויס. אמר לפניו, האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, עלוב ושאינו עלוב, א פארשעמטער נישט קיין פארשעמטער, מי נדחה מפני מי. דאס הייסט רב ששת איז געווען א בלינדער מענטש, האט ער געזאגט, וואס זאל איך דא טון, איך בין דא stuck אין דעם בית מדרש, לערנען קען איך, אבער אליינס ארויסגיין קען איך נישט ארויסגיין. איז איך, איך דער מענטש וואס איך בין א פארשעמטער, ווי די מלאכי השרת וואס זענען נישט קיין פארשעמטע, ווער דארף דא געווינען? אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, אמר להו שבקוהו לאזטס אים דארטן, ער איז גערעכט, ער קען בלייבן דארטן און ער דארף נישט ארויסגיין. שטייט אין פסוק ואלו הם למקדש מעט, אמר רבי יצחק, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל, עס מיינט נישט דווקא בבל, נאר עס הייסט יעדעס מאל ס'איז דא א בית מדרש, דארטן זאלסטו וויסן די אייבערשטער שורה זיין שכינה דארטן, די בתי כנסיות ובתי מדרשות איז די אייבערשטער שכינה דארטן. ורבי אלעזר אמר, זה בית זה בית רבינו שבבבל, דאס איז די שטוב פון רב אונזער רבי וואס די שכינה שורה דארטן אין בבל. דרש רבא דא רבא געדרשנט אזוי, מאי דכתיב השם מעון אתה היית לנו, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות, דאס איז די וואוין ארט פונעם אייבערשטן, דאס זענען בתי מדרשות און בתי כנסיות. אמר אביי זאגט אביי, מריש הוה גרסינא בביתא, אין אנהייב פלעג איך לערנען אינדערהיים, ומצלינא בבי כנישתא, און גיין דאווענען פלעג איך גיין אין שול אריין. אבער כיוון דשמעית להא דאמר קאמר דוד, איינמאל איך האב פארשטאנען די פסוק וואס דוד זאגט אין תהלים, השם אהבתי מעון ביתך. הוה גריזינא בבי כנישתא, האב איך פארשטאנען אה, דער אייבערשטער שורה זיין שכינה אויף א בית הכנסת, איז אוודאי וועל איך גיין לערנען דארטן אויכעט, דארטן דא מער סייעתא דשמיא, א פלאץ וואו די שכינה שורה, וועל איך גיין דארטן און דארטן לערנען און נישט אינדערהיים. תניא אמר רבי אלעזר הכפר אומר, תניא, רבי אלעזר הכפר אומר, עתידים בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל, שיקבעו בארץ ישראל, אז עתידים על אלע בתי מדרשות און אלע בתי כנסיות אריבערגיין פון בבל קיין ארץ ישראל, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק דארטן, דאס איז געווען א נבואה פון ירמיה, וואס ער זאגט דארטן אז מצרים וועט אריינפאלן אין די הענט פון נבוכדנצר, שטייט דארטן, כי כתבור בהרים וככרמל בים יבור. דאס הייסט דארטן רעדט זיך אז אזוי ווי תבור די בארג תבור איז צווישן די בערג, וככרמל בים איז לעבן די וואסער, הייסט אזוי ווי דו ווייסט דאס איז קלאר, איז אזוי אויך יבור גייט נבוכדנצר קומען אויף מצרים. אבער די גמרא דרש'נט דעם פסוק יעצט און זאגט אזוי, כי כתבור בהרים, אזוי ווי תבור די הר תבור, וככרמל בים, און די כרמל וואס איז אנגעקומען דארטן יבור וואס זיי זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, זאלסטו וויסן, פארוואס זענען זיי געקומען צו לערנען תורה, און אויף דעם זאגט ער והלא דברים קל וחומר, ומה תבור וכרמל, מה דאך די בארג תבור און כרמל, שלא באו אלא לפי שעה ללמוד תורה, זיי זענען נאר געקומען קיין ארץ ישראל, צו קומען מיטלעבן מתן תורה, צו לערנען תורה, נבקעין בארץ ישראל זענען זיי שוין געבליבן אין ארץ ישראל, בתי כנסיות ובתי מדרשות שקורין ומרביצין בהן תורה, על אחת כמה וכמה, אוודאי אין אזא פלאץ וואס א בית מדרש, א שול וואס מען לערנט דארטן, מען דאווענט דארטן, מען איז מרביץ תורה דארטן, על אחת כמה וכמה עט עס זיין אין ארץ ישראל. דרש בר קפרא מאי דכתיב שטייט אין פסוק למה תרצדון הרים גבנונין. זאגט ער אזוי, יצאה בת קול, די בת קול איז ארויסגעקומען ואמרה להם געזאגט פאר די בערג, למה תרצו דין עם סיני, וואס ווילן ענק דא מאכן א דין, דאס הייסט ענק ווילן דא מאכן א משפט מיטן הר סיני, ענק ווילן די תורה זאל זיין געגעבן געווארן אויף ענק, כולכם בעלי מומים אתם, אצל סיני, ענק אלע זענען בעלי מומים, אז compare ענק מיט בארג סיני זענען ענק אלע בעלי מומים. ווי זעה איך דאס מיינט גבנונים איז לשון פון פון א מום, ווייל כתיב הכא גבנונים, וכתיב התם או גבן או דק, דאס איז א מום וואס א מענטש האט, לערן איך דאס זאלסטו וויסן גבנונים איז א לשון פון א מום, דאס הייסט זיי זענען געזען וועגן בעלי גאוות, און פאר דעם זענען ענק בעלי מומין לגבי די בארג סיני, איז קען איך דאך נישט גיין געבן די תורה אויף ענק. אמר רב אשי שמע מינה, לערן איך פון דא, האי מאן דיהיר, איינער וואס איז א בעל גאווה, בעל מום הוא, דאס איז ממש א בעל מום, און וועגן דעם זאגט דער אייבערשטער, ענק האבן זיך נישט וואס צו קריגן מיטן בארג סיני, ענק זענען פשוט בעלי מומין, אויף ענק קען איך נישט געבן די תורה, און איך גיי עס געבן אויף הר סיני. אין עושין אותה קפנדריא, האבן געלערנט אין די משנה, גיין נוצן א שול, א בית מדרש צו מאכן א דורכגאנג א shortcut, קען איך נישט מאכן. פרעגט די גמרא מאי קפנדריא, אמר רבא, זאגט רבא, קפנדריא כשמה, פשוט, אזוי ווי קפנדריא די ווארט קפנדריא. זאגט די גמרא וואס הייסט דאס מאי כשמה? זאגט די גמרא כמאן דאמר אזוי ווי איינער זאגט אדמקיפנא אדרי, איך וויל עפעס ביז איך גיי עפעס ארום נעמען די אלע הייזער, עייל בהא וועל איך אדורך שניידן דא, דאס הייסט ארום צו גיין אלע הייזער אנצוקומען צו מיין פלאץ ווי איך דארף אנקומען, שנייד איך אדורך און אזוי קום איך אן שנעלער. אמר רבי אבהו, זאגט אבער רבי אבהו, אם היה שביל מעיקרא, אויב אויפן פלאץ וואס מען געבויט די בית מדרש איז באמת געווען א שביל דארטן, דעמאלס מותר מעג איך עס יא מאכן, אז ס'איז שוין געווען א path, יעצט האב איך פשוט געלייגט א שול דארטן, מעג איך ווייטער אדורכגיין דורך יענעם שול. אמר רב נחמן בר יצחק, הנכנס על מנת שלא לעשות קפנדריא, מותר לעשות קפנדריא. א מענטש וואס מיט זיין כוונה גייט אריין, איך ווייס איך וויל גיין דאווענען איך וויל גיין לערנען, און למעשה שפעטער איז ער מחליט ניין איך וויל נישט לערנען איך וויל נישט דאווענען, אבער איך מוז דאך אנקומען צו די אנדערע זייט, ווייסט וואס קען איך שוין אדורכשניידן דעם בית מדרש, דאס מעג איך יא טון. ואמר רב חלבו אמר רב הונא, הנכנס לבית הכנסת להתפלל, איינער וואס גייט אריין אין בית הכנסת צו גיין דאווענען, מותר לעשות קפנדריא, דאס הייסט אז איך גיי דאווענען, און נאכדעם מיט מיין כוונה, okay נאכדעם וועל איך ארויסגיין פון די אנדערע entrance, שפעטער וועל איך אדורכשניידן דאס מעג איך מאכן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ביי בית המקדש, ובבוא עם הארץ לפני ה' במועדים, איז הבא דרך שער צפון להשתחוות, יצא דרך שער נגב גייט ער דורך פון דרום, דאס הייסט ער קומט אריין פון צפון און גייט ארויס דורך דרום. זעה איך אדורכשניידן, אבער למעשה שפעטער, אין צווישן צייט טוהן וואס מען דארף צו טוהן דארטן, דאס מעג איך טוהן. גיין נוצן פשוט לכתחילה איך גיי אדורכשניידן, דאס קען איך נישט טוהן. אבער איך גיי אדורכשניידן נאכן דאווענען, דאס מעג איך טוהן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. געשטאנען אין די משנה, עלו בו עשבים לא יתלוש מפני עגמת נפש, די שול וואס מען נוצט שוין נישט, שוין געוואקסן דארטן געוויקס, זאל איך עס לאזן דארטן מפני עגמת נפש, מענטשן וועלן דאווענען און בעטן ביים באשעפער קוק, איז געווען דא א שיינע שול, יעצט איז אלעס חרוב געווארן, בעט איך שטעל עס צוריק אויף. פרעגט גמרא והתניא אינו תולש ומאכיל, אבל תולש ומניח. אונז האבן געלערנט אז גיין שניידן דארטן און שפעטער געבן פאר די בהמות צו עסן דאס קען איך נישט טון, אבל תולש ומניח, שניידן מעג איך ווילאנג איך לאז אלעס דארטן. זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט, כי תנן נמי מתניתין, תולש ומאכיל תנן, גיין עס שניידן, שפעטער געבן צו עסן, דאס קען איך טאקע נישט טון, אבער סתם שניידן און לאזן דארטן, ווייטער קען איך טון, ווייל דאס מאכט ווייטער א mess, מענטשן זעען די גאנצע בית מדרש איז אנגעלייגט, ווייטער זעען מענטשן אה, קוק דא געווען א שיינע שול, אלעס איז צוזאמגעפאלן, ווייטער וועט עס מעורר זיין רחמים וועט א מענטש דאווענען, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. תנו רבנן, בית הקברות אין נוהגין בהן קלות ראש, אין א בית הקברות קען איך נישט מאכן קיין קלות ראש, דאס הייסט קען נישט עסן, טרינקען, מאכן חשבונות דארטן, אין מרעין בהן בהמה, גיי נישט פאשן דארטן א בהמה, ואין מוליכין בהן אמת המים, איך לאז נישט אדורך פארן דארטן א אמת המים, עס קען זיך איבערפלייצן, קאלע מאכן אלע קברים, מעג איך דאס נישט מאכן, ואין מלקטין בהם עשבים, און איך מעג נישט גיין דארטן אויסרייסן עשבים, ואם ליקט, אבער אויב האט עס יא געטון, שורפן במקומן זאל עס דארטן פארברענען, מפני כבוד מתים. אויף דעם פרעגט די גמרא, אהיי, דאס זאגסטו מיר דו ענדיגסט צו מפני כבוד מתים, אויף וואס גייט עס? אילימא אסיפא, ווילסטו זאגן אויפן סיפא, אז ואם ליקט שורפן במקומן, פארוואס אלס כבוד מתים, פרעג איך די כיון ששורפן במקומן, מאי כבוד מתים איכא, וואס פארברענען דארטן אויפן פלאץ, כ'פארשטיי נישט וועלכע כבוד מתים איז דא אויף דעם. פאר דעם זאגט די גמרא אלא רישא, אוודאי גייט עס אויפן רישא, וואס איך האב דיר געזאגט מען זאל נישט מאכן קיין קלות ראש, נישט עסן, טרינקען, מאכן חשבונות, פארוואס זאל איך דאס נישט טון, מפני כבוד מתים.